Jhâ' nyamana panas arè tèngghi, ampon siap è tas, masker, kacamata celleng. Kan panas arè. Setelah saya keluar, tiba-tiba ditunjukkan ka'dinto, Nyai, kendaraanna. Ponapa kendaraanna? Truk. Truk, Besti. Loh, kalau saya pasang gengsi, saya nggak mau. Tapi di situ ada nama Muhammad Rasulullah. Kalau dulu beliau berjalan kaki berdarah-darah, naik onta, pindah dari satu gunung ke gunung yang lainnya, dilempari dalam penghinaan dan cercaan. Kenapa saya harus mundur dengan truk? Ngèrèng, saya bilang. Kacamata celleng burung kana èsodhok ka bâbâ. Padâ emma'a kacamata celleng jhâ' nompa' truk. Tèngghâl dân kaulâ è bingkèng, ampon, Nyai, ampon, neng è ajunan. Bâh, bân sopir, bhunten. Ka'dinto sopir, ka'dinto bâdâ sè sareng, ka'dinto ajunan. Tèngghâl abdhina è bingkèng. Yâ engko' ongghâ dâ' yâ, kana'. Can pèkkèr mandhâr tadâ' orèng nangalè. Napa' ghun asta tèngghi èngèr. Rèng sè awal juwâl è bâbâ ngoca', "Eh, kana' apa? Nyènanè nompa' truk." Kancana ngoca', "Bânnè, bâ'na kalèro. Nyènanè ko', ta' kèra jâ'." Saya buka itu kaca, saya bilang, "Assalamualaikum." Lah, kan nyènanè ongghu. Tidak ada dan kita tidak mengenal gengsi. Karena saya mengatasnamakan butuh ke Rasulullah. Truk, why not? Ayo. Naik truk sampai di tempat pengajian. Skenario Allah luar biasa. Toron lastarè sambut jamaah, lastarè pengajian. Palèmana, bânnya' orèng ngolok. "Assalamualaikum, Nyai. Ajunan kasokan dhugghân, Nyai." "Endâ', Kè. Mangkèn." Dhugghân èyèntarraghi. "Nyai, abdhina andi' terrong, Nyai, bân tèmon." "Èngghi." Tèmon bân terrong èyèntarraghi. Jhâ' la truk. "Mangkèn, Nyai, abdhina andi' oto' kalèpat, Nyai." "Èngghi." Hei, para' saparapat truk lè-ollèna. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahilhamdulillah. Alhamdulillahi nahmadullah wa nashkuruh. Al-qail fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. Allahumma shalli wa sallim wa karrim wa 'azzim ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa tabibi qulubina sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi tasliman katsira. A'udzu billahis sami'il 'alimi minasy syaithanir rajim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'adzim. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a Amantu billah, shadaqallahul adzim. Wa qala an-Nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, "Iftatihu ala sibyanikum bila ilaha illallah." Wa qala aidan, "Baiti jannati." Amma ba'da. Ulama'anal kiram yang dimuliakan Allah, sè abdhina ana'dhimaghi, para bapak kiai, ibu nyai, terkhusus pengasuh pondok pesantren sè nyeppowè langghâr musholla madrasah, khususèpon sè nyeppowè rumah tahfidz sè kalerressan è arè samangkèn ka'dinto, TPA As-Siddiqi, sè èpimpin sareng Al-Muhtaram Al-Ustadz Muhammad Hafidzi, lerres. Sareng Ibu Nyai, mandhâr moghâ kaparèngan sehat lahir batin, lanjhâng omor sè barokah. Para wali santri, khususèpon wali santri yang akan diwisuda pada hari ini, sudah tertangkap kostum dengan warna yang sama, manabi ta' khilaf, rasoghân celleng dengan kerudung mustad, ka'dinto adalah wali dari wisudawan, èngghi. Èngghi, ya. Mèsemma laèn. Mèsemma laèn. Asatidz wal ustadzat, para jamaah sadhâjâna sè hadir è majelis ka'dinto, moghâ sadhâjâna kèngèng du'uman Rahman Rahimèpon Allah. Yang berada dalam keadaan sulit, semoga segera Allah bentangkan jalan keluar. Sè bâdâ dâlem kabâdâ'ân songkan, moghâ dhuliyâ èpamangghi jhâlân tambhâ. Yang berada dalam duka lara, moghâ segera Allah ganti kalabân kajembhârân. Amin. Allahumma ya Karim. Sadhâjâna sè hadir è majelis ka'dinto, Allah angkat derajat kamolja'anèpon. Mulya tidak hanya di mata makhluk di dunia, tapi mulya è ajunanèpon Kanjeng Rasul, lebih-lebih Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah tidak mengenal batas waktu untuk bermahabbah kepada Rasulullah. Jam istirahat siang digeser sejenak atas nama rindu dâ' ka Rasulullah. Capek, iya, tapè saamponna dilantunkan sholawat syarafal anam, tertebus rasa capek, diganti kalabân kagembiraan. Inilah pertanda kaulâ sareng panjhennengngan ètètèpin hidayah sareng Allah. Semoga sehat kita semakin menguatkan ibadah. Amin. Semoga ilmu yang didapat nanti akan dikuatkan oleh hikmah. Amin. Dan semoga ke depan anak-anak kita dhâddhi na'-kana' sè kowat aghâmana, bhâghus tatakramana, abhâkta dâ' kajembhârân dhunnya sampè' akhèrat. Ibu siap ngaji? Siap ngaji, èngghi? Baik. Yang berbicara di depan bukan orang yang paling pintar. Tapi kita berbagi pengalaman dan sharing ilmu. Duduk di kursi kehormatan, alhamdulillah, cè' dâlemma kursina. Rè monitorraghi, nga' rè insyaallah ngèdhek. Sebagai penghormatan yang luar biasa, saya menghubungi Ibu Nyai, "Bu Nyai, anyo'ona pangapora, abdhina anyo'ona kaadâ', lantaran è pesantren è compo' jhughân ghâdhuwân acara." Karena sudah Allah sè ngasokanè, Nyaè èparèngè lembut hati, lorghâ, dân kaulâ èparèngè bâkto kaadâ'. Dhâggi' insyaallah bâdâ sè bhâkal abu-dhâbu ca'èpon pasèra Kyai Khalilur Rahman èngghi. Insyaallah. Ampon rabu. Ghi' bhunten nèngghi. Ampon rabu Kè Kholil? Belum, èngghi. Èngghi. Berarti saat ini mic dalam kuasa saya. Ngèrèng. Sè ghi' buru rabu ngèrèng ya, torè nèngghi. Ngèrèng. Èngghi. Jamaah, maulid semakin dicerca. Maulid semakin dipersoalkan oleh kelompok orang-orang yang tidak mau bermaulid. Ternyata orèng amaulid sajân dhâddhi semakin menggila, èngghi ponapa bhunten? Dan kaulâ è Sumenep bâdâ rèng ngondang ceramah jam 5 pagi, kol 5, kol 5. Ba'da subuh, saya bilang, "Ibu, awas lo ya, nanti jamaahnya nggak datang." "Mboten, Nyai, insyaallah 4.30 èjemput ka compo', toron dâri mobil, ampon la rammè nga' nèka sadhâjâ." Ya padâ abeddhâ, alipen. Èngghi. Artinya memang siap untuk bermaulid. Maka berbicara soal capek terbayarkan. Kalau sudah berkumpul di satu majlis yang kita bersentuhan dengan satu nama, yang nama itu tidak pernah bersentuhan dengan dosa dan maksiat. Moga-moga katampan mahabbana ka Kanjeng Nabi, èngghi. Èngghi. Di waktu yang lain saya diundang di satu tempat. "Assalamualaikum, Nyai," èngghi. Ngatorana ajunan, èngghi. Deal tanggal, tiba-tiba dia bilang, "Èso'ona, Nyai, ajunan ta' mabi abhâkta kendaraan dhibi'." "Aponapa?" "Èpapaghâ, Nyai." Oh, alhamdulillah. Jhâghâl ollè ta' ngarèpodhin dân kaulâ nompa' sepeda motor. Bisa èaterraghi sareng santrè ustadzah. "Ampon, Nyai, jalannya cukup menantang, berbahaya. Botong enga' bental, kanan kacèr cora. Dhâddhi jhâghâl èpapaghâ saos." Oh, èngghi. Dâpa' ka bâkto hari H-nya, saya dijemput. "Abdhina, Nyai, utusan sè mapak." "Oh, èngghi, ngèrèng-ngèrèng." Jhâ' nyamana panas arè, èngghi. Ampon siap è tas, masker, kacamata celleng. Kan panas arè. Setelah saya keluar, tiba-tiba ditunjukkan, "Ka'dinto, Nyai, kendaraanna." "Ponapa kendaraanna?" "Truk." Truk, Besti. Loh, kalau saya pasang gengsi, saya nggak mau. Tapi di situ ada nama Muhammad Rasulullah. Kalau dulu beliau berjalan kaki berdarah-darah, naik onta, pindah dari satu gunung ke gunung yang lainnya, dilempari dalam penghinaan dan cercaan. Kenapa saya harus mundur dengan truk? Ngèrèng, saya bilang. Kacamata celleng burung kana èsodhok ka bâbâ. Padâ emma'a kacamata celleng jhâ' nompa' truk. Jhâghâl dân kaulâ èbingkèng, "Ampon, Nyai, ampon, neng è ajunan." Bâh, bân sopir, bhunten. Ka'dinto sopir, ka'dinto bâdâ sè sareng, ka'dinto ajunan. Jhâghâl abdhina èbingkèng. Yâ engko' ongghâ dâ' yâ kana'. Can pèkkèr mandhâr tadâ' orèng nangalè. Napa' ghun asta tèngghi èngèr. Rèng sè awal-juwal è bâbâ ngoca', "Eh, kana' apa? Nyènanè nompa' truk." Kancana ngoca', "Bânnè, bâ'na kalèro. Nyènanè ko', ta' kèra jâ'." Saya buka itu kaca, saya bilang, "Assalamualaikum." Lah, kan nyènanè ongghu. Tidak ada dan kita tidak mengenal gengsi. Karena saya mengatasnamakan butuh ke Rasulullah. Truk, why not? Ayo. Naik truk sampai di tempat pengajian. Skenario Allah luar biasa. Toron lastarè sambut jamaah, lastarè pengajian. Palèmana, bânnya' orèng ngolok. "Assalamualaikum, Nyai. Ajunan kasokan dhughân, Nyai." "Endâ', Kè. Mangkèn." Dhughân èentarraghi. "Nyai, abdhina andi' terrong, Nyai, bân tèmon." "Èngghi." Mon bân terrong èontallaghi, jhâ' la trek. Mangkèn, Nyaè, abdhina andi' oto kalèpat, Nyaè, èngghi. Hei, para' saparapat trek lè-ollèna. Jhâ' bâdâ'â las-jellasan, Allah nèka adhâbuwâ, "Nanè', ella jhâ' ngèbâ mobilla dhibi'. Mon ngèbâ mobil dhibi', lè-ollèna ta' kèra mendhâng bâddhâna." Dhâddhi bâ'na nompa' trek. Ta' kèra kabuwâ' mon ngèbâ mobilla dhibi'. Skenario Allah luar biasa. Ta' tao dhâggi' dhâri Galis bâ' aèssèya apa engko' mobil. Ayyuhal hudur, jujur, kadang saya nangis saya. Bercerita Rasulullah sajjhâm, sajjhâm setengah, 2 jam, napa' ghân compo', ya Allah, rajhekkè berlimpah ruah sampai saat ini. Kaulâ ta' onèng arghâna bherrâs saghântang bârâmpa. Kaulâ ta' onèng mènnya' kalèttèk kakorangan. Ghulâ berlipat-lipat. Artinya, menghormat Kanjeng Nabi tidak hanya jaminan besok di akhirat, di dunia pun sudah dibahagiakan oleh Rasul. Maka kemudian ini yang kemudian dilantunkan oleh para penyair-penyair. Onèng ka A. Rafiq panjhennengngan? Pasèra A. Rafiq? Oh, rèng Galis. Lah, kalau panjenengan dengar lagu ini, kata A. Rafiq, itu lagu bukan cinta saya kepada perempuan, tapi cinta saya kepada Rasul. Bagaimanakah aku tak merasa bangga? Orangnya ramah tamah, berbudi, Allah. Oh, sungguh beruntung aku. Lanjut. Jangan-jangan dia dengan bibirnya. Ma' pojhur ana'na hafal Qur'an. Emma'na hafal A. Rafiq. Kata A. Rafiq, itu bukan lagu kepada perempuan, tapi itu sanjungan kepada Rasulullah. Jangan-jangan samakan dia dengan yang lain. Bibirnya yang merah, senyumnya menawan. Cewek bânnè, itu Kanjeng Rasul. Kèng mon samangkèn orèng-orèng pas èobâ. Èngghi. Bibir jeruk. Dâmma Ustadz Hafidin. Allah, mon sukses tahfidz neng è dinna' hebat. Berada di tengah-tengah pecinta A. Rafiq. Maka ayyuhal hudur, lantunan itu pun bisa kita lantunkan. Maka sampè' bâdâ dhâbu sènga' beretika ketika bermaulid. Ngonjhâng orèng amaulid, orèng jhâ' pamalarat. Bâdâ orèng kaonjhângan maulid, jhâ' la molè pamalarat. Arapa? Nyo'on karanjhâng. Enjâ' satèya aman. Polana bâghâ kennèng tèngtèng. Bâdâ ngonjhâng maulid kana' èbâddhâin karanjhâng rajâ, karanjhângnga sessa'an. Èssèna ponapa? Bherrâs, ghulâ, mènnya' kalèttèk, berrâ', ètèrèt ta' kellar, akhèrra èsong, mon ta' sakè', mon andi' panyakèt. Napa' ka romana, "Sakè'an kabbhi engko', Na'." Padahal judulnya cinta ke Rasul. Kalau kayak tadi adem ayem ya, enak ya. Saya pernah kondangan. Di tempat itu bilâ ngoca', "Mahallul qiyam li hurmatin Nabi." Li hurmatin Nabi kan kaangghuy ngormat Rasulullah. Ternyata bilâ manjheng, pa' èocolèn mercon. Li hurmatin Nabi sallallahu ala Muhammad. Manjheng kabbhi. Bilâ pas dâ' nèka, langsung èsetèlèn. Tol tola'al. Sedangkan yang kita puja adalah sebuah nama dengan kelemahlembutan perangainya. Masuk raudhah saja, ndak usah ada teriakan yang tidak bersopan santun. Onèng ka raudhah panjhennengngan. Astana Rasul, Èntarè parèngana dâpa' sadhâjâ nyabis. Ahajji tabâna omroh dâri parèngana èpanggil. Yâ marè amin ro nyettor, kana'. Marè nyettor urus ka imigrasi, gitu loh. Kèng mon sampèyan bâdâ rèng ngajhâk, "Mayu, Bu', aomrowa," jhâ' ajâwâb dâ' nèka, "Apa, Lè'? Engko' padhi kèpa'. Ta' kèra bâdâ garis Mekkah Madinah," jhâ' ngoca' dâ' nèka. Karena semua Allah yang menentukan siapa yang akan dipanggil. Èngghi ponapa bhunten? "Innallaha 'indahu 'ilmus sa'ah wa yunazzilul ghaits wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Allah simpan itu rahasia, termasuk apakah kita dipanggil atau tidak ke Baitil Haram. Dhâddhi jhâ' ngoca'an, "Enjâ', Bu', ko' ta' kèra bâdâ garis ka Mekkah Madinah," jhâ' ngoca'an dâ' nèka. Amin. Sanèka ghi. Ada sebuah kisah sederhana, tapi ini penting untuk dikaji oleh kita. Ada seorang ibu yang kata orang dia itu ekonominya lemah. Ta' andi' sè èdhâ'ârâ samangkèn nyarè samangkèn. Yang mau dimakan besok, dia masih berpikir besok. Èngghi. Tapè apa èdhâbuwâghi sareng ulama, mon bâdâ orèng ngènyè ka orèng urusan harta bân dhunnya, sabhâligghâ ada orang yang hormat dâ' ka orèng karna mandeng soghina, tunduk karna ngabâs dhunnyana, sepertiga dari dunia, dari agamanya, dia sudah hilangkan dengan sengaja. Mon sabânnè mon bâdâ rèng soghi pas nyorot, "Èngghi, ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng." Apa kata agama? Ndak usah. Kullu syai'in lillah. Semua milik. Inna lillahi wa inna ilaihi. Kita pakai gelang, kita pakai mobil, baju mewah. Woi, cuma pinjem sama Allah. Semuanya milik. Èparèngè soghi pahrâ maghârâ lè'èr dâ' emma'. Setuju? Ada seseorang yang kata orang dia ekonominya lemah, peleman dari kompolan, istiqomah ka kompolan. Peleman dari kompolan nyebrang lorong, èpajendhâr bi' mobil, tabrak, jedar, rabu. Jhâ' la STW. Rabu tidak sadarkan diri, yang mengendarai mobil kaget karena dia merasa, "Aku bersalah." "Èjâgâi, Ma', jâgâ, Ma', jâgâ, Ma', mella', Ma'. Kaulâ sè kalèro, Ma', kaulâ sè kalèro, Ma'. Sapora'aghi, Ma', sadar, Ma'." Ya, adâ' kalènger. Dibawalah di rumah sakit, bilang, "Dokter, tolong berikan pelayanan terbaik, cari obat yang terbaik, Dokter. Saya yang salah, Dokter. Nginjhâ' rem teppa' ka gas, Dokter. Tolong ibu ini, Dokter, tolong." "Ya, Bapak, tunggu sebentar." Singkat cerita, tiba-tiba ibu ini sadar, mella'. Dan sè nabrak, "Alhamdulillah, empèyan la sadar, Bu'. Saporana ghi, Bu', ghi. Kaulâ jhâ' laporraghin ka polisi. Kaulâ sala. Kaulâ ngako jhâ' sala. Dhâggi' sampèyan bilâ kalowar dâri rumah sakè', bârâs, sehat, ada hadiah dari saya. Ibu, saya berangkatkan umroh gratis." Sapa nyangka? Jhâ' bânnè rèng soghi. Pèra' entar ka kompolan, nyebrang ètabrak mobil, hadiana umroh. Pola bâdâ sè nyoba dhâggi', ta'? Iyâ, sapa tao padâ bân carèta, kan. Dhâggi' sampèyan bilâ nyebrang la ta' osa lè-tolèyan. Din, nyebrang. Bo', bo', dina nyebrang lagi. Jendhâr, robbhu sampèyan. Jâgâ, Bu'. Sampèyan ta' osa jâgâ kèng ngoca', "Pamangkat ghellâ' umroh." Ollè dâri dimma èlmo, Bu'? Dâri nyaè Sumenep. Ibu, "Innallaha 'indahu 'ilmus sa'ah wa yunazzilul ghaits wa ya'lamu ma fil arham." Termasuk, maaf, yang diwisuda hari ini. Ayo, jangan pernah berkata, "Na', dinana eppa'na bân rèng ta' andi'. La ta' osa jhâng-lanjhâng angen-angen, Na', ta' jung-buruwân aghântè eppa'na." Jangan, Ibu. Al-Quran besok yang akan merindukan mereka. Saya juga punya santri, saya punya tahfidzul Quran. Saya murid di atas 500 orang. Betapa kemudian kita tidak boleh putus asa dengan rahmat Allah. Maaf, bânnè pottrana nyai bân kiyaè malolo, bânnè ana'na rèng soghi malolo, ada anak yatim, bahkan ada anak yatim piatu, tapi IQ kecerdasannya oleh Allah ditumpahkan, hafal sampai berbelas-belas juz. Kobâsa ta' kobâsa? Ini ustadzah yang paling tinggi hafalannya wisuda sekarang ini berapa juz? Berapa? 3 juz. Juz 30, 29, 28. Oh gitu. Oh, jadi 30, juz 1, juz 2. Berarti 3 juz. Umur berapa yang hafal 3 juz? SMP. Alhamdulillah. Emma'na hafal berapa juz? Jangan-jangan kita yang mempercantik diri yang dandan ini. Ta' hafal bâlâkkanan Alam Nasyrah. Èsoro ngimamè pas cekka'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla. Cekka' laju. Kalla. Ma' mon ta' bisa nyambung, polana ta' apal kèya. Dhâddhina pon nyè kalla ghânèka terros sampèyan. Kalla. Ana'na hafal 3 juz. Emma'na maca At-Takatsur, ambu ghân kalla, ta' bisa nerrossaghi. Ayyuhal qudur, tidak boleh berputus asa dengan rahmat Allah. Caranya, nempel Kanjeng Nabi. Nempel Kanjeng, punya kesusahan, ada gundah gulana, menemukan kesulitan, dhâbuna kèyaè, pakon maca sanèka, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Ya Rasulullah, sambungaghi du'aaghi ka Allah, abdhi dhâlem andi' karèkongan, padâpa' karèkongan ka Rasulullah, ollè sambungaghi du'a ka Allah, terakhir tutup kalabân, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Nempel kepada Rasulullah tidak pernah berujung kerugian. Bâdâ, Nyaè. Bânnè nabi, bânnè rasul, tapè mustajab. Ya sudah, kalau Allah kasih pangkat, kenapa tidak? Conto, bâdâ Kiai Hasan Genggong. Onèng. Anèka sè nyabis, Bu, ya Allah, jhâ' la antri sè nyabis. Orèng sè nyabis ghellâ' menyampaikan kompleksitas persoalan hidupnya. Akhirnya bi' kiyaè èbâles èsangoè napa? Sapora, aèng ècopaè. Abhândhâ copana Ki Hasan Genggong. Mon Pa' Hasan Galis jhâ' bâ'-nyobâ' nyopaè aèng. Mè' ta' alergi orèng. Orang itu yang apa yang disampaikan, "Mbah Yai, abdhina nyabis, Mbah Yai." "Apa?" "Ana' ka'dinto, Mbah Yai. Ana' cè' cekka'an, Mbah Yai, nyo'ona barokah. Mè' pola pas èparèngè kacerdasan." "Iyâ, Na', ngala' aèng, ngala' aèng." Ghun mondhut aèng nga' nèka. Bân kiyaè ècopaè, juh, bâgi, ènom, cerdas. Bâdâ polè nyabis kiyaè, abdhina nyabis pamator kiyaè. "Iyâ, arapa?" "Binè kiyaè." "Arapa?" "Wuh, mon soro malèndem kiyaè. Bibir ka'dissa' ngallè kennengngan. Bilâ tangghâl 22 ka attas kiyaè, abdhina ta' nemmo bhendher kiyaè. Sè sabbhâr ghun dâri tangghâl 5 ka tangghâl 20." Ta' nemmo bhendher, Kèyaè. Abdhina ka'dinto kalèro malolo, carèmè, Kèyaè, carèmè. Napa dhâbuna, Kèyaè? Ngala' aèng. Ka'dinto, Kèyaè, ngala' sè rajâ bhutolla. Korang rajâ rèya, ngala' sè rajâ. Sapa nyamana? Ka'dinto, Kèyaè, Bintu, ka'dinto, Kèyaè. Na', aèngnga. Èdântos moso sè nyabis, ta' ècopaè, ta' èpadâ' remma. Iyâ, kèbâ. Jhân sè nyabis, lastarè, Kèyaè, marè. Sapora cangkolang, ta' ècopaè, Kèyaè, enjâ'. Bâ' pas kadhi ponapa aèng ka'dinto, Kèyaè? Arèya sabellunna èyènommaghi, kala' bhutolla, pentongngaghi ka bibirra. Tello'an è attas, tello kalè è bâbâ. Insyaallah mon la dus-dus attas bâbâ, ta' kèra carèmè. Itu kelebihan yang Allah titip kepada siapapun. Nèmpèl Kanjeng Nabi, sapora. Dân kaulâ andi' majâdhi', andi' du-popo. Jhâ' ngoca' ollè dâri maulid bâdâ ghembhâng, bâdâ ghembhâng. Ora ta' nèng li-ghuli. Èsabâ' èpapolong bi' pèssèna. Kembhâng maulid nèka èpapolong bân pèssèna è dompet. Èsabâ' ghâbây sèkep ka man-ka'dimman. Bilâ ètanya'aghi, "Aponapa ajunan ma' kembhângnga maulid èpapolong bân obâng?" Ah, jhâ' rèng ko' parcajâ ka barokana Kanjeng Nabi. Enjâ' ta' apangèrana ka kembhâng, tapè sèngko' ngampong dâ' ka barokana polana kembhâng rèya èbâca'in iyâ, tang dompet ta' pernah kosong, lako èssè pèssè. Sabâ' kembhâng, bâdâ kembhângnga ghellâ'. Iyâ, jadi kolèn kacang ya sabâ'. Ayyuhal hudur, Muhammadur Rasulullah. Nabi tidak pernah bersentuhan dengan dosa dan maksiat. Maka dhân kaulâ sareng panjhennengngan tidak ada lain kecuali berpulang kepada bagaimana kita menapaktilasi kekasih sang baginda Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu, Anda yang punya peran lebih besar dari seorang ayah untuk memilihkan tetesan warna dâ' ka na' poto. Kehamilan tidak hanya sekedar rentetan dari pernikahan, tapi kehamilan menyangkut persoalan Allah percaya kita atau tidak. Maka ketika Allah Ta'ala berikan, titipkan itu janin di dalam perut, ada jaminan orèng binè' yang sedang hamil sinyalnya sedang kuat. Orèng binè' ngandung baterainya sedang full. Karena sinyalnya sedang kuat, tidak ada doa yang dilewatkan oleh Allah. Ka orèng binè' mon terro andi' ana' sè taqwallah, jhâ' rè'-cerrè' adu'a. Molaè ghi' bâdâ dâlem kandungan, ghellâ' dhân kaulâ lastarè maca "Laqad ja'akum rasulun" ila akhirih, ka'dinto adalah amalan ulama-ulama terdahulu ketika Bu Nyai dalam posisi hamil. "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum." Sampè' ka budi, "Fa in tawallau faqul hasbiyallah la ilaha illa hu." Sarèpoaghi ka tabu'. Apa itu? Tarbiyah awal kepada anak-anak kita. È surat Luqman dijelaskan, di situ ada nasihat Luqman dâ' ka na' potona. Ada lagi nasihat yang istimewa, "Wa la tamshi fil ardi maraha." Nak, kamu tidak boleh berjalan sombong di atas bumi. Apalagi hanya urusan kaya, harta, dan kedudukan. Hatta engkau sudah menguasai 30 juz Al-Qur'annya Allah, jangan niatkan untuk menyombongkan diri. Maka Allah Ta'ala ka'dinto ngèrèm tatello' sebagai uji coba dâ' ka manossa. Saponapa? Sèttong, syaitan. Dua, ada hawa nafsu. Yang ketiga, teman yang buruk. Maka dalam kondisi perempuan sedang hamil, untuk mengantarkan anak-anaknya menjadi generasi yang Qur'ani, tidak ada lain akan menyelamatkan selain kembali kepada Rasulullah dan senantiasa berakrab ria dengan firman-firman Allah, Al-Quran Al-Karim. Manabi è Sumenep ka'dinto nyo'on sapora. Orèng apèlèt betteng ka'dinto ta' lopot tangghâl 14, 15, neng è Galis. Padâ ghi. Mon pas sè acaramah bisa tangghâl 27. Ta' endâ' èngghi. Mènta 14, 15 èngghi. Aponapa ma' mèlè 14, 15? Hah? Oh, bulân pornama. Ollè ana'na bilâ lahir, tè. Mon lakè', ghân. Mon binè'. Aro mon pèlèt betteng 14, 15. Persoalannya sekarang, mon korbi lakè' dongker towa. Atemmo bân korbi binè' bu-abu. Tekka' la pèlèt betteng tangghâl 15, jhâ' ngarep tèra'. Insyaallah dongker apolong bân bu-abu dheng kalowar bungo terrong. Al-Qur'an sè ètanya'aghi, "Nyaè, abdhina maca'a sorat ponapa?" Oke. Ada beberapa ulama yang memang mengkhususkan bacaan ketika hamil. Ada yang baca surat Luqman, ada yang baca surat At-Taubah, ada juga yang bilang surat Muhammad, bâdâ adhâbu surat Yusuf, bâdâ adhâbu surat Maryam. Yang paling bagus, 30 juz di Al-Quran tidak ada yang dilewatkan. Karena di situ semuanya ada pendidikan yang harus diterima oleh anak-anak kita. Beres. Bapak, jangan cuci tangan. Orèng lakè', jangan kemudian angkat tangan. Bukankah hamil tugasmu, Dek? Ka sè binè', jangan. Lakukan riyadhah bersama-sama. Orèng binè' lahir ngalahirraghi ana', maso' ka ruang persalinan, hilang separuh dari rasa sakitnya. Kalau kenapa? Kalau suaminya menjadi pendamping di saat dia melahirkan. Hebat. Pas ngoca' sè lakè', "Yang, anak kita sudah keluar." Berubah, sih ya, paroba maksudnya. Ya, apa bahasa Indonesiana, mayu? Mayu apa, yu? Sè bisa jawab lè-molè kadâ'. Paroba apa, berubah kan? Apa jenis kelaminnya? Lanjhâng ghâllu. Paroba, Yang. Dâri mayu. Sè teppa' bahasa Indonesiana? Iyâ, ko' berubah, ko'. Berubah, Yang. Perempuan, Yang, alhamdulillah. Bibirnya mirip kamu. Jhâ' sè lakè', ya. Kalau hidungnya, Yang, hidungnya mirip aku, Yang, alhamdulillah. Tapi, Yang, kenapa matanya, Yang, kenapa matanya mirip tetangga? Tuh kan. Apa, Yang? Maka di saat itu Allah sudah semakan pangkatnya, kehebatannya, rezekinya, jodohnya, kecerdasannya, musibahnya. Sudah Allah tentukan sejak anak berusia 120 hari di dalam kandungan. Ada beberapa yang bisa dirubah. Dengan apa? Dengan kekuatan doa. Keluar brojol, siapa yang tampil? Suami. Èpakon ponapaè? Letakkan itu pondasi dasar. Allahu Akbar. Kalau sudah Allahu Akbar, kalaupun sebesar gudang emas intan berlian yang kita koleksi, tetap Allah yang Maha Besar. Kepandaian kita tak terukur, pagghun Allah yang Maha Besar. Ngadhânin ana' itu artinya meletakkan pondasi awal. Cuman bapak ibu, salam ke bapak-bapak. Kalau adzan ngadhâni bayi, ta' osa adzan padâ bân adzan è masjid bâktona sholat, jangan. Toh yang diadzanin bayi. Ghi' bhâjâna kala' maghântheng. Sih. Sarrèna adzan bâdâ mattowa lakè', mattowa binè' pas ngangka' tanang. Allahu Akbar. Kopok bhâjâna. Kopok, kopok. Gendang telinganya bermasalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Gitu aja. Itu penentu. Iya. Yang kedua, mon ta' biyasa adzan, pas ngadhânana bhâji', pakon latihan dhimèn. Kan ngètèk, yâ, bâdâ mattowa lakè', mattowa binè', majhâdhi' bâdâ kabbhi. Adzânin, Cong, èngghi, Bi'. Èkala' bhâji'in. Sarrèna ngètèk, pas èangka' tanangnga. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Bhâji'in toju', tellasan abit, Pak. Apakah itu penentu? Iya. Setelah adzan lalu dilakukan tahnik. Apa itu? Abulidaghi nès-manès ka bibir. Manabi ghâdhuwân nyarèyaghi maddhu sè asli. Campur dengan air zam-zam. Ta' andi' maddhu sè asli, ngala' korma kocèk paalos, tètèpèn aèng zam-zam. Tetesan air zam-zam tadi campurkan dengan kurma, oleskan ke bibirnya. Apa faedahnya? Oleh anak-anak kita hanyalah mencintai sikap dan kata-kata yang manis saja. Sajân manis robâna, sajân manis mon acaca. Etika, tata krama luar biasa. Rasulullah mengatur itu. Orèng asalaman, nèka, sowara kaulâ manjhengnga. Orèng asalaman, bagaimana etika asalaman? Kenal tak kenal, orang ini tokoh terhormat atau tidak, mon asalaman bi' orèng, bungkukkan badannya. Bâgi tanangnga. Jhâ' ma'-semma' ghâllu, nèser tarètanna mè' tanangnga lebbi dhâri sampèyan. Jhâu-jhâu ghâllu, mè' ajhulu dhâggi' tajhurungngep ka bâbâ. Dekat, tapi terukur. Jhuluwâghi tanangnga. Mon èkottho'a tanangnga kancana, paling banyak dua kali. Ta' ollè lebbi dhâri duka. "Assalamualaikum, saè, Lè'?" Ajâwâb, "Èngghi, Bu', saè." Ocol. "Wuh, jhâ' abit ta' atemmo bi' dhâmma, Lè'. Nomor WA-na obâ, Lè'." Nyaot sè dhisa, "Engko' kerrong kèya, Bu', ka bâ'na, Bu'." Sempal lengngenna. Indah Islam. Dhâddhi pabungko' sakonè', jhâ' dâ' iyâ salaman ka orèng. "Wala tamsyi fil ardi maraha." Di atas langit ada orang yang merasa cantik, berarti dia merasa tidak ada orang lebih cantik dari dia. Orang yang merasa kaya, berarti orang ini merasa bahwa tidak ada lagi orang yang lebih kaya dari dia. Orang yang merasa pinter, berarti orang ini merasa bahwa tidak ada lagi yang lebih pinter dari dia. Rasulullah azizun alaihi ma anittum harisun alaikum. Jangankan urusan itu, jangankan itu. Binatang wa'-buwa'an mon adhep asor, bertata krama, pasti dimuliakan oleh Allah. Dibedakan posisi dan derajatnya. Setiap kita pasti punya kelebihan, tapi di balik kelebihan pasti ada kekurangan dari setiap kita. Èngghi ponapa bhunten? Jangankan kita. Onèng patè'. Patè' onèng èngghi. Napa bhâsa Indonesiana patè'? Oh, sangghu patit. Lè' kan berubah semakin patit. Anjing itu binatang najis. Najisnya mughalladhah. Tapè sajis-najissa patè', maaf, dia punya kesetiaan dâ' ka sè ngobu. Dia najis, tapi dia punya keistimewaan. Mangkana jhâ' lè-calèyan orèng, jhâ' ca'-kecca' ka orèng. Orèng sè ècalè belum tentu lebih jelek dari kita. Silahkan orang di depan kita dianggap hina, miskin, alako kalakowan jhubâ', jhâ' kabâji'i. Mintakan hidayah kepada Allah. Kalau kembali ke jalan Allah, rangkul, cintai lagi dan sayangi lagi. Itu Rasulullah. Èngghi. Patè' nèka binatang najis, tapi punya nilai kesetiaan luar biasa. Patè' ta' èpakanè saarè duwâ arè bân towan romana, tetep setia dia jaga pagar. Mon bâdâ orèng lèbât, patè' ngoca', "Guk, guk, guk." Ngoca' nyènanè persis. Itu patè'. Silahkan Anda benci. Kenapa? Ajâ najis, dihindari. Mughalladhah, berat najisnya. Tapi ada sisi yang istimewa. Patè' itu punya nilai kesetiaan luar biasa. Morèd ka ghuruna, mon la èsto, nyo'on sapora, bâdâ rèng nyalè, pasang badan. Kenapa? Mon ghuru ècalè, benar atau tidak yang diucapkan, Allah cabut kebarokahan ilmunya. Minta kepada Allah, "Ya Allah, abdhi dhâlem moghâ-moghâ ta' èpanangalèya, tidak pernah berjumpa dengan jelek dan kekurangan ghuru, ya Allah. Tako' aghuli atè, tako' aghuli lèsan." Ghuru Alif ketika ditinggalkan, jangan pas bilang, "Bân ta' nyabisa, ah, engko' la ngallè, engko' bâdâ è pondhuk sè lebbi rajâ." Salah. Maka nilai kesetiaan itu penting dalam agama. Ajâm, onèng ka ajâm. Ajâm nèka kedisiplinannya luar biasa. Ajâm bilâ compet arè, tekka' la maèn dâ' emma ajâm bilâ ngoca' compet arè, molè ta' molè? Molè. Mangkana sampèyan mon bâdâ sè lakè' ta' dhuli molè adzan Isya, paèkoca', "Mas, bân ta' molèya? Dinah ma' kala ka ajâmma bâ'na." Yâ, ghi. Ajâm, ghi ajâm, mo. onèng. Tapi, ayam juga punya sisi kekurangan. Apa itu? Ajâm nèka pamer. Ajâm nèka èbir. Bilâ atellor sabighi, èngèr, èkala-bâlâ ka orèng. Kok, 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 kotak. Dhâddhi, mon bâdâ sè pèra' mellè mobil anyar èkala-bâlâ ka orèng, "Engko' andi' Innova." Marè jâ engko' mellè Nmax. Aro berarti sapopona bagus. Ih. Sapopona ajâm, Cong. Ghun andi' kalambhi sakonè' ghântheng. Wah, bâdâ tanya'aghi ta' dâpa' 3 juta sih. Toju' pas ya. Èngkèn kasa'an, kasa'an. Nèka larang ghulâ sih, ya. Aro majhâdi'en. Iyâ. Ayam itu pamer. Dhâng dâ' andi' ajâm nèka, bu, ta' nyaman neng-neng, kotak, kotak, kotak. Aro ajâm. Dhâddhi sampèyan mon dhi'-andi' dhunnya kabhuru èkabâlâ'â ka orèng, berarti tarètanna. Sip. Nyamar rèng ghâlis kana'. Aro, ha, bânnya'. Woi, ètèk, onèng ètèk. Jhâ' lè-calèyan ka ètèk. Ètèk nèka setia kawannya luar biasa. Ètèk nèka mon abâris pas èlang duwâ', ètèk ta' terros. Atolè ghi'an, wek, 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 wek. Mayu abhâreng, abhâreng. Itu, cuman sebagus-bagus ètèk, ètèk punya kekurangan. Napa? Ètèk nèka jebbhâ. Ètèk nèka jebbhâ. Yah, kor la kenceng atellora, tekka è dimma la kalowar tellor. È tanèyan, cerapat. È amper, cerapat. Ghâruwa. Dhâddhi, mon bâdâ jemaah sè hadir, kotang èpakaè è mosolla, berarti sapopona. Rok dâlem bâdâ neng ruang tamu. Berarti sapopona ètèk indah ke dunia. Iya. Maka lèbât ètèk, lèbât ajâm, lèbât patè' kita belajar bahwa endingnya semuanya Rasulullah menginginkan kita cerdas akal, tapi bagus gerak hatinya, ditunjukkan dengan tata kramanya. Manabi ampon bhâghus sadhâjâna, Rasul tetap akan memberikan pujian kepada kita. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Semoga cinta kita tidak bertepuk sebelah tangan. Ayyuhal hudur, kita ucapkan selamat kepada anak-anak yang akan diwisuda. Mudah-mudahan tidak hanya berhenti di menghafal ayat per ayat, tapi setelah ini mereka mengkaji isi dari ayat yang mereka hafalkan. Setelah mereka mengenal tafsir makna yang mereka baca dan mereka hafalkan, semoga mereka mampu dan kuat untuk mengimplementasikan dalam kehidupan sehari-hari. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto sè bisa èatorraghi, moghâ abhâkta manfaat tor jhughân barokah. Korang? Enjâ' ta' naning. Ta' naning, jâ'. Tinggal. Setelah ini akan ada lagi ceramah yang kedua. Insya Allah akan lebih menguatkan. Anyo'ona èdhi untuk bisa meninggalkan tempat lebih awal karena dhân kaulâ ditunggu tugas saamponna ka'dinto. Ada banyak salah ucap dan sikap, ta' langkong sapora'aghi. Moghâ ikatan silaturahim ini akan terus abadi sampai di alam syurganya Allah. Amin. Ala hadzihin niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Waladhdallin, amin. Wal afwa minkum. Barakallahu li wa lakum. Wallahul muwaffiq, wallahu a'lam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.